Ondi miario mwanya mwanya ithiritwe igikujirwa yegie biashara ya miraa mono thaa iji maguri jakwirikana kuthuka buru. James Mithika, uria ni mutongeria wa kiama kia Mefipata, naugite kethira thirikari ni kwenda gutethia biashara ya miraa ibati gutiga kwa antu batare akibaruga kana license ya kwendia miraa nthigurune cia ome, mono Somalia. Augite bungi buria bumbikia gutethia ni abiashara gwitikirua kugendia miraa Somalia na njira ingi ti baraki gukurukira ndege. Dennis Mugendi ni aranirite na mutongeria uju na atutumira riboti iji. Arimi na abiashara ba miraa no betite na mbere na gukamata murigo jumurito jwa ungumania kubanyarira. Untu twaranirite na murimi munene wa miraa ntereni ii cia Igembe, Daktari James Mithika Ntongai, uria ni mutongeria wa kiama kia miraa kia Mefipata, agutwathira uria gicancama giki kionthe gikarakari. Miraa iria ibatiritwe kwendwa nthigurune ya Somalia iririkana itani 50 kana nkuruki, indi abiashara bau ikung'ara bitano bietwe barugi thirikari bia mwiwikia tani 10 aki kana imikai mono, au bikamendia mbeca inyingi nthigurune iu ya Somalia, aria biacoka Kenya Meru kiri arimi ba miraa, kugatwika miraa ni imingi iria irio, na kwou bikamigura na maguri ja makuu, maguri ja arimi gucirencanira. Kama soko la Somalia liko na uwezo wa kutumia tani 50, wao wakaamua hawatapeleka tani 50 ndio wapate pesa zaidi. Nasema hivi, kwa hivi sasa, hawa mabwenyenyi wanapeleka tani 10, tani 6 na 10 kwa soko ambalo linahitaji tani 50. What does that mean? It means kutakuwa na ushindani wa miraa kidogo, na kwa hivyo bei itafanya nini? Itaruka juu. Unaona? Alafu hapa nchini, katika eneo la Igembe, tuko na uwezo wa kulima na kuweka kwa soko tani 100 kila siku. Hii ndio uwezo yetu kulingana na rekodi ya AFA ile tuko naye saa hii katika ofisi za serikali. Kwa hivyo, hawa mabwenyenyi wakafanya hesabu yao ya kwamba ikiwa wako na capacity ya kuvuna na kuleta kwa soko tani 100, sisi tutakuwa tunachukua tani 10. Kuthiriria arimi thina, James ariuga ithirikari ijane baruga cia kwendia miraa Somalia kiri antu babaingi na kumigendia gutwike ti ndege imwe aki cia ikung'ara biu, indi o muntu onthe no agendi na njira iria akomba nayo, ithirwe i ngari, i maguru, njira cionthe. Ukipewa leseni na serikali ya Kenya, serikali ya Kenya lazima iidhinishe leseni yako kwa serikali ya Somalia. Kwa hivyo, ile mimi nimechukua kwa AFA haijaidhinishwa Somalia. Kwa hivyo, siwezi beba miraa nipeleke Somalia. Na nikipeleka miraa Somalia, nitashikwa. Kwa sababu zile leseni zimeidhinishwa katika serikali ya Somalia ni tano. Zile zimeidhinishwa hapa Kenya ni tano, lakini ukienda kwa hii web page tumepewa, imis.go.ke, utalipa leseni, lakini bila hii leseni kuidhinishwa katika serikali jirani ya Somalia, huwezi peleka miraa. Na hapo ndio tunasema, panueni leseni, idhinisheni leseni mingi. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.